الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم صدق الله ربنا الأعلى Sayğırı, sayğılı ve muhterem musulmanlar! Yüce Rabbimiz qolumızğa bergen, bizge bergen eñ qıymetli nimetlerden birisi de bizim yaqınlarımız, qorantalarımız, ailemizdir. Qorantalarımız ve ailelerimiz işanç ve tayanç menbasıdır ve er bir insannıñ sığınacağı bir qurumdır, müessisedir. Ve qorantalarımız, ailelerimiz eyilikte yardımlaşmaq içün ve beraberce yaramaylıqqa mania olmaq içün güzel birer vesiledir, bir sebeptir. Qorantalarımız, ailelerimiz bizni, yaş nesillerni kelecekke azırlay. Er bir insannı bu dünyağa azırlağan ilk müessise, ilk qurumdır. Ve ilk olaraq insanlar qorantasında, ailesinde tahsilini alalar, tabiatları şekillene, insan yahşı ya da yaramay çizgilerini eñ evelâ anasından, babasından ögrene. Ürmet, sayğı, dürüstlik kibi eñ güzel vasıflarnı da ana-babasından, qorantasından menimsey, elbet. Ve İslâm dinimizde er bir añlaşma qurulğandan soñ bir musulman aqay ve bir musulman apay evlenmege qarar bergenden soñ ve nikâh aqdları qıyılğandan soñ qarşılıqlı aq ve vazifeler peyda ola. Bir aqaynıñ apayına ve balalarına nisbeten aqları ve vazifeleri bar. Aqları aqqında laf etilgen edi, biz deymiz ki, bir er kişi qorantasında bir reistir, amma anasına ya da qadınğa baqqanda, ya da balalarğa baqqanda eñ büyük yük qorantada çoq aq olğanı içün vazifesi de ağır olaraq aqay kişige tüşmektedir, elbet. Ve oña köre dinimiz, dinimizge esasen bir de bir musulman, bir de bir Allahqa inanğan er kişi sadece nafaqanen yükümlü mesüliyetli degil, yani sadece qorantasına para ketirmek, olarnı kiyindirmek, aşatmaq, üstlerine bir dam, bir ev qurmaq kibi vazifeleri degil de, terbiye vazifesi bardır. Balalarnen daa ziyade çoqusı vaqıtlarda apay kişiler, qadın kişiler oğraşa, amma bu demek degil ki, aqayda çalışamı, çalışmaymı, qorantasını baqamı, baqmaymı, na er bir al, er bir alda, demek ki, er bir aqaynıñ da qorantasını baqmaq vazifesi ve mesüliyeti bardır. Demek degil ki, bu vazife ondan yoq ola kete, eger o çalışsa ve qorantağa nafaqasını temin etse. Terbiyesinen mesül olmaq kerek ve, elbette, bundan cevabını berecektir. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Bir baba öz balasına güzel terbiyeden daa hayırlı bir miras qaldıramaz. Em hayırlı bir miras, em de bir mesüliyet er bir babanıñ borcudır, güzel bir terbiye bermek öz balasına. Baba olmaq, bu büyük bir yüktir, büyük bir vazifedir, büyük bir mesüliyettir ve bu peyğamberlerniñ yoludır. Yani er, er daim biz Quran-ı Kerimge eger baqsaq, peyğamberlerniñ qıssalarına baqsaq, çoq yerde körermiz ki, peyğamberler nasıl öz evlâtlarına davrandılar. Ve şu cümleden bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de öz evlâtlarınen nasıl munasebette bulundı ve bu mesüliyetini nasıl yerine ketirdi? Bir qaç misal ketirecek olsaq, Quran-ı Kerimde Hazreti Nuh aqqında aytılmaqta. Hazreti Nuh bir baba tarafından baqacaq olsaq, güzel bir misal oldı, nasıl balalarğa imannı aşlamaq kerek ve öz balaların eger iman etmegen olsa, ümüt coymayıp soñ vaqtına qadar balalarımızğa musulman olmaqnı, Allahqa inanmaqnı nasıl aşlamaq kerek olğanını köstergen bir misal. Meselâ, Hud suresiniñ 42-nci ayet-i kerimesinde Nuh aleyhisselâm yaqınlarınen beraber gemige mingende, tufan olacaq esnada, onıñ bir balası inanmağan edi ve soñ anında bile gemige oturıp ketecekte bile Hazreti Nuh böyle muracaat etken edi, Quran-ı Kerimde buyurılğanı dayın, Balam, sen de biznen beraber min, kâfirlernen beraber olma. Soñ vaqtına bile ümütini coymayıp balasını doğru yolğa, dinge davet etken edi. Ve er bir baba elbet bundan misal almaq kerek. Başqa bir misal Hazreti İbrahim aleyhisselâmdan. Bu büyük peyğamber ve peyğamber babası güzel bir misal berdi nasıl öz evlâtları içün dua etmek kerekligi aqqında. Ve Baqara suresiniñ 128-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz onıñ böyle aytqanını bizge buyura, Rabbimiz, bizni Saña boysunğanlardan eyle, nesilimizden de Saña itaat etken bir ümmet çıqar. Bizge ibadet usullarımıznı köster, tövbemizni qabul et, tövbelerni qabul etici, çoq merhametli olğan yalıñız Sensiñ, dep buyurdı ve böylece em balası içün, em ondan soñra olacaq nesiller, torunları içün, nesiller içün dua ete ve em de beraberlikte ibadet etmelerini Yüce Rabbimizden niyaz ete, dua ete. Daa bir misal Quran-ı Kerimde Hazreti Luqman aqqında buyurılmaqta ve Hazreti Luqman Luqman degen surede öz oğluna güzel-güzel nasiatlar yapa edi. Güzel nasiat yapqanı Quran-ı Kerimde añlatılmaqta. Luqman suresinde bu ikmetli insan öz oğluna haram ve elâlnı közetmege ve yahşınen yaramaynı yahşı etip ayırmaq içün olarğa oña nasiat etkenini bildire ve şu sözlerin meselâ ayta, Balaçığım, Allahqa ortaq qoşma. Eñ evelâ, elbette, dinniñ bir tek Allahqa inanmaqtan başlap nasiat ete, daa soñra buyura, Doğrusı, şirk büyük bir zulumdır. Balaçığım, namaz qıl, yahşılıqnı emir et, yamanlıqtan vazgeçir, başına kelgenlerge sabır et. Küçümsep, insanlardan yüz çevirme ve yer üstünde ğururlanaraq yürme. Yürüşiñde orta qarar ol, sesiñni alçalt. Demek ki, bu insan, Hazreti Luqman aleyhisselâm, öz oğluna nasiat etkende birinci Allahqa inanmaq, Tek bir Allahqa inanmaqnı, daa soñra Allahqa qulluq etmekni, ibadet etmekni nasiat ete edi ve bundan soñra insanlarnen munasebette nasıl olmaq kerekligini nasiat ete edi ve er bir baba, erbet, evlâtlarına şu nasiatlarda bulunmaq kerektir. Alemlerge rahmet olaraq kelgen Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de eñ güzel şekilde er taraftan balalarnen nasıl munasebet qurmaq kerek olğanını köstergen. Em öz evlâtlarınen, em de başqa musulmanlarnıñ balalarınen eñ güzel şekilde alâqa qurğan Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel şeylerni ögretti ve pek merhametli oldı. Çünki zaten rahmet olaraq keldi bu dünyağa. Meselâ, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ terbiyesinde ösken Hazreti Enes, Allah ondan razı olsun, bu sözlerni aytqan edi, Resülâllahqa, yani Peyğamberimizge on sene hızmet ettim. Vallahi, maña bir kere olsun uf bile aytmadı. Yani o qadar merhametli ve terbiyesini güzel yapqan bir kimse edi. Ve elbette biz de bütün bu peyğamberlerden ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden eñ güzel şekilde misal ve nümüne almaq kerekmiz. Çünki bu eñ büyük bahşışımız balalarımızğa bir taraftan, ekinci taraftan bizim vazifemiz, mesüliyetimiz, biz bundan soralacaqmız ahiret kününde. Sayğılı cemaat, aziz musulmanlar, er bir qorantadaki balalar, bütün balalarımız bizden diqqatımıznı isteyler, diqqat ayırmamıznı istey ve bizden şefqat isteyler, merhametlik isteyler. Ve er bir bala anasınıñ, babasınıñ, anası, babası içün ne qadar qıymetli olğanını bilmek istey. Ve oña köre de biz balalarımıznıñ bizler içün qıymetli olğanını aytmaq kerekmiz. Olarnı sevgenimizni aytmaq kerekmiz. Meselâ, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, çekinmey edi sevgenini aytmaqtan ya da balalarını öpmekten, ya da olarğa öz sevgisini köstermekten. Oña köre biz de bunı yapmaq kerekmiz ki, balalarımız tekmil musulman ve tekmil bir insan olaraq yetişsin ve ana-babasını sevsin, qulaqlarına, sözlerine qulaq assın. Ve, elbette, Er bir ana, er bir baba balası içün yapacaq bir şey, olarğa yol köstermek ve balaları içün tayançı olmaqtır. Ve balaları, elbette, ana-babağa bir tayanç olaraq baqmaq kerekler. Olarğa er vaqıt işanıp tayanmaları mümkün olğan kimseler olaraq baqmaq kerekler. Ve biz de balalarımıznı şu şekilde diqqat ayırıp terbiye etmek kerekmiz. Sayğılı cemaat, künlük yaşayışımızda böyle şamata olğanda ya da yaşayış telâşında balalarımız muqaytsız qalmasın. Olarğa çoqça diqqat ayırayıq, güzel-güzel şekilde olarnıñ aqqını bererek olarnı terbiye eteyik ve dinine, Vatanına ve bütün insanlıqqa, insaniyetke faydalı nesiller yetiştirmege tırışayıq. Yüce Rabbimiz Bu yolda ep er birimizge fedakârlıq köstermege, balalarımıznıñ terbiyesini eñ güzel şekilde becermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er daim musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesni bermege bizge ve yaqınlarımızğa, balalarımızğa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahu an hulefâ'l erba'a, Ebi Bekri ve Umara ve Uthmane ve Ali, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în, ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'ahum bi'affike ve keramike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, ve'hmi havzete-d-dîn ve demmir a'dâ'ed-dîn, ve'ellif beyne kulûbil-muslimîn, ve vahhid sufûfehum, vecma' kelimetehum alel-haqqi yâ Rabbel âlemîn, vensur dîneke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsan ve itâi zil-qurba ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sadakallahu Rabbunel a'lâ.